Everyone, welcome back and thank you so much for joining me. To those who didn't subscribe to this family, please join, subscribe to this channel, leave support, le commenting ge ile gore go ne le se leng gore nyaka go bolela ka sona. Ke tlo re Khepa Umteni, Tabula le Kim ba kwane gore ba sepela ba yo bolela ka Mahlala Ndabeni ka ge le gore o tswela pele o kwana le Nkanyezi mo le gore Nkanyezi ke enemy ya bona ga a sa nyakega ka ga Maseko ba thapeletse ka go bolela ka Nkanyezi ene le taba gore ba tseba gore Mahlala Ndabeni kana ga a sa nyakega ka ga Maseko ka ge le gore o nna le bana ba ileng gore ga se ba Maseko ba nyakile Maseko ba re ba tseba gore ke kae mo e leng gore ga iketlile o bo mohumana gona gomme ba mo hwetša a sa iketlile a sa ja nama a enwa le jwala ke ge a maketse a re and then lena le fihla jwang mona ge ba fihla go Maseko ba re a tseba gore wena ke mo e leng gore o dula gona mo re a tseba gore o šetse o nyaka o iketla jwang and then a napa re okay and then le tlile ka eng ba re Tabula re gore ke tle mo ke tlile gore ke nyaka go botša ditaba tše e leng gore ke a tseba gore wena o ka se dumellane le tsona ka motseng wa gago go a nkga go nkga makaka ngwana kore di-pampers gone o tlala ga kore ga go na le gore o ka tsena kore o ka se dule ka motseng wa gago go hlakahlakane ebile ba tšere le dihlare ba gašitše ba theile motse without consent ya gago ba Maseko a re and then Tabula ga botse o bolela ka eng wena go bolela ka mokgwa a re Mahlala Ndabeni o boditše Nkanyetse gore Nkanyetse a tla thekge motse a tla go thekgele motse ene re a tseba gore wena ga o kwane le Nkanyetse o mokobile jwale ba tšere Nkanyetse ba mmitša a tla go thekgela motse ba Maseko a napa rao Nkanyetse o tla jwang ka motseng wa ka gobane ga a sa kwana le ditaba tše e leng gore nna ke a di dira nna le yena re kgaogane gale ebile o tsamaye a bolela ka nna gampe mo e leng gore o fitlha gona go tla ngwe gore gane jwale a tla tsene ka motseng wa ka a tla dire ka ditlhare tša gago nna Mahlala Ndabeni o tšea kae maatla wa gore a sepela ye ka motseng wa ka a tla dire dilo tše e leng gore ga se a di kwanela le nna na ebile ke ga e kwa botse a re le nna ga ke tsebe gore o tšea kae maatla o marabe ke nyaka gore wena o tsebe gore Mahlala Ndabeni ke eng se e leng gore wa se dira ka motseng wa gago ga a clean go phela go mengatwana ngwana o re ke ditlhakatlhakano fela ngwana bošego ga a robale ngwana Mahlala Ndabeni o lala a lla bošego ka mokana ba Maseko a napa wa tsaya keng sometimes bo Tabula ba ne le drama mara ke a bona gore ye yona e serious e ba ntlhalosetšang ka yona e serious ke tlo gapeletša gore ke sepele ke ye ka motseng wa ka ke bone gore ke eng se e leng gore se a diragala ka gobaneng Nkanyezi yena nna le yena gona le gore re ka tsogile re boelane ebile re a lwa o tsamaye a mpolela gampe Kim yena ke ga re le nna ke bone gore re tle mo go wena re tle re go tlhalosetse ka tabe e leng gore e a diragala ka motseng wa gago o bole gore gape mosadi wa Maseko o kubile Tabula Mahlala Ndabeni le Kim ka motseng wa gago gomme be ba sepetse ba ile o dula le Mahlala Ndabeni ka motseng o e leng gore Maseko o mo file ona moloto jwale Kim ya ba yena e leng gore o šala ka kwa ka gobane ga a na le drama e ntšhi ya go swana le ya Tabula gomme Mahlala Ndabeni ga a sa nyaka Tabula o boditše Tabula gore a bone gore o tla ya kae a sekebe a tlo dula le yena ka kwa jwale bona ba bula tsela ya gore ba Maseko a kobe Mahlala Ndabeni ka kwa motseng ola gomme go šale Kim le Tabula ka ge e le gore ga ba sa nyaka go dula ka ga bo bona ba nyaka go bona ba dula le ba Maseko be ka go feta o tsebe gore Tabula o tlile apere lešira a botša ba Maseko gore o swanetše gore a monyale ka ge e le gore o šetše a nyetše Mahlala Ndabeni a montšheditše magadi go be go šetše yena fela gore a monyale jwale ba re go rata le go se rate ba Maseko o tlo ratana le bona ene o tlo dula le bona le ge e le gore ga a sa nyaka ka gobane bona a gone motho e leng gore ba ka ratana le yena ba rata yena fela ke ke botšiša gore ga botsebotse ka ba e le gore ba Maseko o rileng bana ba batho mo e leng gore le ga e šetše e le gore o ba kobile le mosadi ya gagwe ga a sa ba nyaka o ba kobile ba sa gapeletša gore ba dule le yena na e ka ba e le gore ke nnete dilo tše Nkanyezi bja di botša Mahlala Ndabeni gore go na le dilo tše e leng gore Maseko o mo dirile tšona gore a mo rate a sekebe a kgaogana le yena na go ba dira eng bana ba batho
ka ba e le gore ke dinnete ka gobane ge e le gore a se nnete man be e tlo fitlhana kwa gore wa tsakeng go fedile ka nna le Baba Maseko a re sa gapele jaaka gore re ka tlho re ratana le yena a re tsweleng pele ka bophelo re bone gore bophelo bo re tshwaretseng mara bona still ba sa mošetse ka morago ke gore go a bontšha le ge ba mo kry-a kwa ke ga maketse a re and then lena le nyaka eng mo go a bontšha gore le yena o kare ga a sa napile a ba rata go tshwana le ka yona nako ela ga a sa ba duma mo kgauswi le bona a se ba duma mo kgauswi le yena o ikemišeditse gore o tswela pele le mmamkhulu le mosadi a gago wa mathomo ge e le gore o tlo nyaka go aga Sethembu o tlo nyaka mosadi o mongwe ba bangwe ba bamša and then a gopele mosadi wa mathomo if o a dumela gore ba ka tsena ka gare ga Sethembu e be gona a tswelang pele ke jana tšeo a ke tsebe gore lena le bona jwang taba ya Baba Maseko. And thank you so much for watching. Please forget to like, comment and subscribe. Lerato ke leo. Tada.